this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help in us. hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help in the us. failure of our plans and hopes, Santo Niño, help in us. disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help when us. others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help when us. we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help when us. our heart is cast down by failure, Santo Niño, help when us. we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to an orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang.
Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, Lunes sa enot na semana kan Adviento. Ang mga intensyones po, yung ang mga minasunod. Misa, pasasalamat, kan sarong devotee, dulot ni Mr. and Mrs. Betty Abinal. Pasasalamat for BU Main Campus Beta Sigma Fraternity 40th Anniversary. Mga special na intensyon for passing the bar exam, dulot ni Mary Antoinette Abing. For passing the bar exam of Mary Antoinette Abinia, dulot ni Ida Irmina Rosero. For passing the bar exam 2023, dulot ni Maria Sara Lee B. Madronio, Paula Lane Marbella. For blessings, sa kahagadan kan sarong anonymous. Healing of Benjamin Garcia, dulot kan Reyes family. Healing and recovery of Dionisio Maranyo, dulot ni George Maranyo. For safety and health of Delany June, dulot kan sarong devotee. To pass the bar exam of JPC, dulot kan sarong devotee. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Remedios, dulot kan Miraflor family. Sa kalag ni Roberto Sr. Consuelo, dulot ni Edna Mesa Hua and family. Sa kalag ni Ednel, dulot ni Nikki Africa. Sa kalag ni Kenneth, dulot kan Arcos family. Sa kalag ni Pedro Josefina, kan Belga family. Sa kalag ni Joanne, dulot ni Jennifer Barrios. Sa kalag ni Jean Marie, dulot kan sarong devotee. Sa kalag for all souls, dulot ni Mr. and Mrs. Betty D. Abinal. Sa kalag ni Nolan, kan Nunez family. Sa kalag ni Leonora, dulot ni Mary Jane A. Lusuegro. For all souls, dulot ni Paula Lane Marbella.
Matirindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po sa imo, Father. Ako untapon sa tuyang mga kasalan, tangani magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahera panugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. kagurangnan na samuyang Diyos na mimibi kami. Gibuha kaming maingat na maghalat kan pagdatong ni Kristo na sa imong aki, tanganing kun umabot na nagtutuktok, maabtan kaming nagpupuka sa mga pamibi, asin nagrorokyaw kan sa iyang mga kaumawan. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang nahiling ni Isaías, aki ni Amos, mapadapit sa Huda asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, an bulod kan templo nin kagurangnan, maitaas asin mahalangkaw pa sa mga bulod asin bukid. An gabos na banwaan madulok sa iya, dai mabilang na mga tawo madiyan sa iya asin masabi, Madya, matukad kita sa bulod nin kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutukdo niya sa toan sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Hulita ang tugon, magikan sa Sion, asin ang tataramo ning kagurangnan, magikan sa Jerusalem. Magahadi siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katawohan, an sa indang mga minasbad, gigibuhon na mga arado, an mga garod, gigibuhon na mga asyab. Daing banwaan na mabingat nin minasbad sa kapwa banwaan. Daing na magaandam para sa labanan, Madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan, asin uya na kami ngunyan nakatindog sa laog nin sa imong mga pentuan, o Jerusalem. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. An Jerusalem ginibong syudad na dakula asin masarig. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan madangog kong sabihon,
maduman kita sa harong nin kagurangnan. Tanganing magpasalamat sa kagurangnan, sosog sa ipinagbuot kay Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, mga trono para sa harong ni David. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus naglalaog sa Kapernaum, sarong kapitan, nagdolok sa iya asin nakimaherak. Kagurangnan ang sa kuyang surugoon paralitiko, yaon sa harong nagihigda asin nagtitios nin makuri. Si Jesus nagsimbag, maduman ako asin bubulungon ko siya. Ang kapitan nagsabi, kagurangnan, alang-alang ako na lumaog ka sa sakong harong. Alagad sa sarong tataramon mo sana, mauumayan an sa imong an sakong surugoon. Hulita ako sarong nasa sakupan, may mga soldados man nasakop. Pagsabi ko sa saro, paduman minaduman, asin sa saro naman padigdi, minadigdi. Asin sa sakong surugoon, gibuha ini, ginigibo. Pakadangog ni Jesus kaini, napangalas siya, asin nagsabi sa mga nagsusunod sa iya, totoong sinasabi ko sa Indo, sa bilog na Israel, dai ako nakakuha nin siring na pagtubod. Tandaan nindo ining sinasabi ko, dakol nahali sa sirangan asin sa sulnupan, matukaw sa lamesa kaiba ni Abraham, Isaak asin Jacob, sa kahadean kan Dios. Ang maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na banggi sa Indogabos mga tugang. Hindi pong binasa tang gospel sa ngunyan, probably familiar ini sa Indong istoryang ini. Ang manunungod sa sarong centurion, Roman centurion na nagdolo kay Jesus, asin naghagad din tabang sa iya, nabulungon so sa iyang nagihelang na surugoon. Ini pong istoryang ini, gani very essential ining istorya, lalong-lalo na sa paglaog tangon yan sa panahon kan Adbyento. Magayon po na sa halipot sa ng paagi, na hilingon ta ang karakter kaining Roman centurion, na gani iyo ang pinaka main character kan story. So enot po, ining lalaking nagdulo kay Jesus, saro siyang Roman centurion. Ano ang butsabihon kan Roman centurion? Butsabihon, he is an officer of the Roman legion. Igwa siyang kapot na sarong dakulang grupo ng mga Roman soldiers. So sa madaling sabi, ining lalaking nagdulo kay Kristo, representante siya kan foreign power na nagkukontrol kan enot sa Jewish nation. Ang istorya po kan buhay kan mga Hudiyo kan enot, gariman kitang mga Pilipino na for quite a while nagi kitang under kan pamamahala kan mga dayuhan
sinakop mga kita kan enot kan mga Kastila, sinakop kita kan ibang mga rasa ali sa ibang nasyon, siring man kan enot kan mga Hudiyo. Ang bilog na Jerusalem kan enot sinakop kan mga dayuhan, lalong-lalo na kan mga Romano. Kan enot pong panahon, ang mga Romans iyoan pinaka natatakutan na mga soldados dahil sila kayo nadadaog sa giyera. Kaya dakulon sila ka itong mga sinakop na mga lugar na for a long time naging sa irarum kan sa indang kontrol asin pamamahala. So ining nagdulok ki Jesus, saro ining dayuhan, in fact bako sana siyang ordinaryong dayuhan, saro siyang dayuhan na igwang halangkaw na katungdan sa gobyerno kan mga Romano. Saro siyang powerful na lalaki, ninulita saro siyang Roman centurion. Kan enot po ang attitude kan mga Hudiyo sa mga Romano, talagang ang pagiling nila sa mga Romano kaiwal. Ninulita so mga Romano kan enot ang nagpapasakit sa inda. So mga Romano kan enot iyo ang nagbihag sa kadakol keto mga Hudiyo asin naging mga uripon, naging mga slaves kan mga Romans. Kaya ining nagdulo kay Jesus, sigurado arog man kaan ang paghiling sa iya kan mga naka-witness na nagdulok sa ki Kristo. Alakad mga tugang, kang ini nakipag-istorya ki Kristo, duman naglataw so tunay na personality kay ining Roman centurion. Na minsan nga ni palan siya bakong Hudiyo, saro siyang dayuhan, sarong makapangyarihan, pero nahiling ni Kristo na igwa siya kan mga magayuno na birtud nin sarong Kristiyano. Ano iyan na mga attributes na igwa ining sarong Roman centurion na ini? Enot, igwa siyang genuine love para sa mga saradit na tao. Nagdulok siya, ang pigahagad niyang pabor, bako sa iyang sadiri, bako sa pamilya niya. Ang pigahagad niyang pabor kay Jesus para sa iyang surugoon, para sa iyang slave, na naghihilang, na pigaataman niya, na gusto niyang tabangan ni Jesus na marahay. Kan enot na panahon, ang slave day nga na pigo-consider na tao, kan mga kadsadiri, ang slave gani property mo sa nayan, sa imong harong. Pero ining Roman centurion, igwa siyang pagmakulog duman sa iyang slave. Igwa siyang pagmangno, pigataman niya, pigtabangan niya, ipigdulok niya pa kay Kristo. Itong pagdulok niya kay Kristo, that was very risky. Takunahiling ito, kan ibang mga Romano, pwede siyang kasuhan. Ninulita si Kristo kan enot, pig-iinitan kan mga Romano. Saro siyang official, Roman official, kung mahiling kan ibang mga otoridad kan enot, na nakikipag-collaborate siya sa kaiwal, gari magiging kaso ito para sa iya. Alagad ginibo niya ito, tagusto niyang matabangan, susaro niyang uripon. Susaro iyan sa karakter na igwa itong centurion. Ang ikadua, itong sa iyang pagpapakumbaba. Sa paghiling kan enot kan mga Romans, Jesus was nobody. Sarong ordinaryong lalaki. Pag Romano ka kan enot, pudiruso ka, makapangyarihan ka. Pero nahiling ni Kristo sa pagpakumbaba niya. Sabi nga ni Kristo, maduman ako sa harong mo, tabulungon ko itong sa imong surugoon. Alagad ano susimbag niya? Kagurangnan, alang-alang ako, bako ako worthy na maglaog ka sa sakong harong. Bako ako karapat dapat. Pero sa sarong tataramon mo sana, mabubulong mo ang sakuyang surugoon. So saro siyang Roman centurion, sarong halangkaw ang katungdan, pero mapakumbaba. Igwa siya kan puso na mapakumbaba. Saro siyang humble man. Mga tugang, importantihon ang attribute na ini, aram tagabos, ninulita ang pinaka-foundation po kan totoong holiness and humility. Mayo po nin tawong banal na bakong mapakumbaba. Ang tunay na banal, nakatugmad sa tunay na pagpapakumbaba. Ang ikatulo po, faith. So igwa siyang pagkamuot,
lalong-lalo na sa mga kasaradayan, igwa siyang kapakumbabaan. Ani katulo, igwa siyang pagtubod kay Kristo. Natatamadulog siya kay Kristo kundi siya nagtutubod na si Kristo may kapangyarihan na bulungon sa iyang surugoon. Subot sabihin, igwa siyang faith, igwa siyang pagtubod. Ano siya, confident siya na si Kristo iyon makakatabang sa iya. Na si Kristo may kapangyarihan na gibuhon itong milagro na iyon na sanaan pag-asa kan sa iyang surugoon na may makuring helang. Namumutan ko mga tugang, ining tulong ining attributes kay ining Roman centurion, iyong gayo baga ini sumensahe sa sato kan Sunday, ang pangapudan sa sato kan liturgy kan first Sunday of Advent, na kita maging preparado. Asin ang tunay na paagi tanganing maging preparado kita sa pag-abot kan kagurangnan, ang tulong ini. Kung yaon sa sato ang pagkamuot, yaon sa sato ang kapakumbabaan, yaon sa sato ang masarig na pagtubod. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, ansa indong atang ako man kan Diyos na makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami pakiakoa ang mga atang na dinodolot mi, gikan sa mga karahayan mo, ulita tinutugot mong maging mahusay ang sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkaniguan na ini maging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula, kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaiba kan mga angheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal
Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad, ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan na papabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo nakikimaherak, na magkasararunugod, huli kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa muyang mga tugang, na nagturog sa paglaom kan kaligtasan asinan kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami kabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, asin kan gabos na santos, asin apostoles, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo, Diyos, na makakamahan ang gabos, na kaumawa na sin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Amaniya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa arualdaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat,
kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indoan katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, Bako bako akong ako maligo, maligo, na na ikaw magdago magdago sa sa kuyang kuyang harong. harong. Alagad Alagad magtaram ka magtaram sana, asin ang sakong kalag, mauumay. At amanon manlugod kita, kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod. Ang mga misteryong pinagselebrar na huli kaini, kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinabano na bagay, ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit nun, asin maging dayupot sa mga nagdadanay na bagay. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.